Lekin Israeli sorkare yián buzí faijjé de ki ibá Hamas no, Hamas ottú boro 10 guna takot ala Hizbullah hoddé. Itar songothon beci, itar bútore, ziín niki zobinor bútore Hamase yáto 5% banai dóile tunnel, ite 50% banaibó. Kiyólla 10 guna beci itar héçe. Itattú ar beci kuwot asé, ar itara fura support gorér de beggún hone Iranor torfótti. Lekin yián mare sáte sáte onorare yián yó zanai di, Iran dui ek dinor bútore, aziya lóti dui ek dinor bútore maribó de yián añí hoiddé no, Israelor torfótti de, US or torfótti hoór, Irane maribó, surprise dibó de, ze hadiya dibó de. Héndilla system loi maribó, lekin Iran fura active ot mara asé de yián zana zar mor báiyain. Tara CNN news ot mariyó, Israelor news ot mariyó, kúla hoi der. Kiyólla Israelor diyanore zodi Hizbullah ikká zodi háte rakí faijjé dóile, óra mane ki attack gorongan bála óibo. Te oinno koum, oinno zat ókkol mor hozrot ól. Aziya tara azani ni banar, sádin óiye de din ókkol banar. Añára genocide háiye de din banar. Kiyólla? Itar hotá dóribolla itattú hono sorkar nai. Ite óilde uggwá songothon. Israelor nani sorkar táhon foribó. Mari baze cupai fare de héndilla. Te koum añárar uore fura hissá loi de 100 ot mare 100, ibá óilde Mog bagi. Óite zeddúr fusár no gore boine eddúr juab der. Te fusár gorér de Mog bagir kuccu sontrasi ókkole, kuccu Rohingya ókkolore kontrol gorí bade hóde tuáñrare Mog bagiye hóti goijjé né náki tuáñrare ki goijjé, sát diyé? Toi boinuwaye juab dedde, añárare Mog bagiye fura sát diyé, añárare hóti no gore, hoiyóre juab diyé. Toi mane ki, añárare mane ki attack goijjé de héçe bútore RSO, ARSA, oinno mane ki military, inor nam dóra baiye. Mog bagir zehón hákikot duniyar muúntu aigiyé goi, ite basibálla bout rohomor plan ókkol loiyé, bout rohomor kucíc ókkol gorér, lekin kamiyabi no óibo. Onorare hoiyí, itar fura sabut beggún foóñiccé goi. Eiyó zedún bái inde zaibálla sór, onorare añí no zaiyó buli no hoór, za fe onora ki goró, biya cádi gorí félo, 16-17 bosórot mare. Toi ere bútore 18 bosór óiye, fua uggwá óiye, duwá óiye, toi onor bibi bacca héddúr mare one félai zargói dóile, yián mane ki? Lekin tuáñtte bafan foribó, tuáñr komor uore, añár komor uore zulum gorédde aziya prai ho bosór óiye, takriban 70-80 bosór no dóro, añárar generation ibán mare dóro dóile zodi 7 bosóror mesal lo, 7 bosór foijjonto añárare zulum goijjé. Zibá añára 25 August banaiyí, toi iín zodi añára hoi fari dóile, zendilla Filistini nojuwan ókkol só, Gazar nojuwan ókkol só, balki tarar nojuwan no, oinno Arofor nojuwan ókkol yó cumar ó tarar fúañti. Zine biya cádi no gore kiyólla, ar zonor zindigire borbad no gore tara, tara Allar rastar mare cóhid ói zagói. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozorot ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore kúci háli zindigi ata gorok, amin. Muckilatore asan gori dok, amin ya rabbal alamin. Allah pake añára beggúnor somosto gunare maf ata gorok, amin. Zedún zagat mare war edde zulum soler, Allah subhanahu wa taala in beggúnore joldi joldi khatam gori dok, amin ya rabbal alamin. Ar Hozorot ol, aziya kuccu onorar muúntu dorhari hóbor loiyóre cumar óilam. Part 451 nombor part. Te part iyanor mare kuccu hotá hoiyum. Hotá hoiyé de aziya groundor kuccu hóbor hoiyum. Ar kuccu ódode Middle East or, ar kuccu international or hóbor hoiyum Allar waste. Oinno koum, oinno zat ókkol mor Hozorot ol. Aziya tara azani ni banar, sádin óiye de din ókkol banar. Añára jenosaid háiye de din banar. Yíanot mare zeddúr añár yó hutayi, añár yó hosori, eddúr fottí Rohingyar hutayi, fottí Rohingyar hosori. Oinno zat ókkol aziya azador din ókkol banai farer, sádin ola din ókkol banai farer. Zendilla niki Independence Day tará sádin goijjé de din, añára Rohingya Genocide Remember Days. Rohingyare jenosaid goijjé de din yían yad gorí añára din yían banai, 25 August. Oinno koum, oinno zat ókkole azad óiye de din bana. Te yíanor mare tará loi añára loi ki bec kom? Tará yó insan. Ze zulum añárare goijjé, e zulum taráre yó goijjé de. Te tará kiyólla sádin gorí faijjé, añára kiyólla gorí no fari? Yíanor juab onorar hañsé táke de óile onora comment or mare pec goríba. Allah taala fottí zonore hók adai gorí zai faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrat ól. Yar fore tiyón mare Mog sontrasi, Mog bagir kessú drama Arkanor hóbor. Uggwá Rohingyar boin, zibare mane ki samme rakí bade tarár Maundor news ot mare boin uwar ata fusár goríbar agotí boin uwaye juab diyat asé. Kiyólla? Buzá za de ki boine pure Mog hotá buzé de yían. Yáto dhakoti agure zana de yían, yáto agure zana raikte óibo. Óite zeddúr fusár no gore boine eddúr juab der. Te fusár gore de Mog bagir kessú sontrasi ókkole, kessú Rohingya ókkolore kontrol gorí bade hóde tuáñrare Mog bagiye hóti goijjé né náki tuáñrare ki goijjé, sát diyé? Toi boin uwaye juab der de, añárare Mog bagiye fura sát diyé, añárare hóti no gore, hoiyóre juab diyé. Toi mane ki, añárare mane ki attack goijjé de héçe bútore RSO, ARSA, oinno mane ki military, inor nam dóra baiye. Mog bagir zehón hákikot duniyar muúntu aiyé goi, íte basibálla bout rohomor plan ókkol loiyé, bout rohomor kucíc ókkol gorér, lekin kamiyabi no óibo. Onorare hoiyí, ítar fura sabut beggún foóñiccé goi. Kiyólla? Ítar hotá dóribolla ítattú honó sorkar nái. Íte óilde uggwá songothon. Israilor nani sorkar táhon foribó. Mari baze cupai fare de híndilla. Te kom añárar uore fura hissá loi de 100 ot mar 100, íba óilde Mog bagi. Toi añí video copyright maribó de hísabe onorare video no deháir, onorattú saito mone hoó de óile group ot zai saiba, añí group ot mare share gorí, Maundor news ot mare. Toi híndilla aró bout video ókkol tará banai laikké, Rohingya ókkolore modot sodot gorér de. Mane ki ín basibálla uwa duniyat. Toi ín óilde Arkanor hóbor. Yar fore tui mor hazrat ól, ARSA r bútore kessú, goda háli añí hotá hoilam. Kessú nojuwan ókkol, onora en no de ki sar, añára gura, añára zai no fariyum. Toi añí añár koumore yían hoiyum. Tuáñí jihad goríbar zodi tuáñttú zodi irada táke, woton sádin goríbar irada tuáñr bútore foida óiye de óile, tuñí ki goró? Yíanor elomore hásil goró. Kiyólla honó ekkán hamor fozilot nisi no de óile ham yíanot zaiba ze tuñí ki moza no faiba. Zendilla nomazor moza asé, zendilla Romzanor ruzar moza asé, tahajjudor moza asé, fañs woktor nomazor moza asé, kurbanir moza asé, Idor, endilla mane ki, hajor, bibinno zedún dini ahkamot mare hissa ókkol asé, inor moza alok. Kiyólla moza in utunot fa, moza inor uore mehénnot gore de óile. Eiyó zedún bái inde zaibálla sór, onorare añí no zaiyó buli no hoór, za fe onora ki goró, biya cádi gorí félo, 16-17 bosórot mare, toi ere bútore 18 bosór óiye, fua uggwá óiye, duwá óiye, toi onor bibi bacca, héddúr mare one félai zargói de óile, yián mane ki? Lekin tuáñttú bafan foribó, tuáñr koumor uore, añár koumor uore zulum gorér de aziya prai ho bosór óiye, takriban 70-80 bosór no dóro, añárar generation ibán mare dóro de óile zodi 7 bosóror mesal lo, 7 bosór foijjonto añárare zulum goijjé. Ziba añára 25 August banaiyí, toi iín zodi añára hoi fari de óile, zendilla Filistini nojuwan ókkol só, Gazar nojuwan ókkol só, bolki tarár nojuwan no, oinno Arabor nojuwan ókkol yó cumar ó tarár fúañti. Ziíne biya cádi no gore kiyólla, ar zonor zindigire borbad no gore tará, tará Allar rastat mare cóhid ói zagói. Sirif tarár irada yián, Allah kengóri añárar jangán kobul goríbo, añára kengóri Masjid al Aqsare ki goríyum, hefazot goríyum, sirif irada yián. Añára Rohingyar bútore zodi agar zodi zaibálla irada asé, Te onora biya cádi gorí felaiyó, endilla góror situation bála nái, góror mazé bura bafma asé, kiyór zimmadari ókkol matár uore fori táikke de asé. Endilla halotot mazé onora zodde óile, ziyánor mazé tuáñra ki no faiba, añár báiyain ól, faida no faiba. Yián hoito mone hoór, há zo, zinottú fuainsán dhoóñr ói giyé goi. Toi añí koumore hotá yián añí rukí baade hoiyúm de ki, tuáñra jihadot zaibar agotí, zehón jihad zaibálla tuáñrattú zehón irada óiye, tuáñra ki goró, jihador kessú elomore zano, cíko. Endilla mahaldarot mazé alem ulamaye keram ziín niki hókkani robbani asé, ziíne mane ki duniyar muúntu no, tuñí zodde óile Allar waste fusár goródde óile tuáñra Allar waste juab dibo de, héndilla házar házar alem ókkol asé. Toi jihador fozilot zehón tuñí zehón siníba, tuñí etonor mazé dekí fán laibo, tuáñtte zaite asán ói zaibói. Ehón añára ki gorí, toiyar ói añí zaiyum goi, añár family keén óibo, hone hoibo, uçé zaiba de 1 mac no, 1.5 mac no, yáto 1 hafta no, 2 hafta no, dile ekká ói táke. Toi añár báiyain ól, cis yián dine cubát mazé tuñí duniyar de dinore fúañti ki gorí no faribá, juçai no faribá. Duniyar de din ek zagat rakí no fare. Dinor zagat din, duniyabi zagat duniyabi. Toi petrolor de oinore fúañti rakí fare né? No fare. Dinor de duniya hámica opposite. Yiánolla buli ore tuñí dinore hásil goittó mone hoódde óile tuáñtte duniyare kurbani don foribó. Kurbanir mazé corot raikké de Allah taala. Tuáñtte agar zodi duniya hásil goittó mone hoódde óile dinore tuáñtte kurbani don no foribó, automatic tuáñr nosibot din zaibói goi. Sóiyi fúnor onora, tuáñtte duniya hásil goittó mone hoódde óile tuáñtte mane ki dinore kurbani don no foribó, lekin din hásil goittó mone hoile duniyare kurbani don foribó, duniya automatic no zaibó. Kiyólla duniya hár rohomor maincór fisali fore de yiánolla. Toi yián buzí faijjó. Toi ó báiyaindóre añí dawot diyum, ze báiyainde mane ki hesiyot asé, capacity asé, zaibar agotí tuáñrare ki hoóidde, ekkána sar mosala ókkol cíko, jihador mosala, jihador fozilot, jihador usul, cis ókkol zano. Kiyólla añárar koum, alhamdulillah, elom no táileyó, helom no táileyó, alhamdulillah, somaj asé, buzá de yiánore buzí. Noóile aziya duniyar kuna kuna mazé Rohingya añárar koum set up ói no faitto. Hár koumor zubanot mazé ze decót táke, e zuban loire zindigi guzara gorí no faitto. Alhamdulillah, somaj yián Allah taala añárar koumore diyé, alhamdulillah. Ítalla añár nojuwan báiyain ól, tuáñra yó góror mazé fañs zon asó, afosot mocora goró, tin zonor zoriya hás soler góror mazé, duwa bái zo Allar rastar mazé, toi ziín zaileyó forok no óibo, no zaileyó forok no óibo, héndilla tuáñra afosot mazé dui zon asó, dui zonor mazé zar zoriya, mane ki itarar izzot, ruzi roti, igín soler. Te ibare rakí, zibar zoriya hafs no óibo, górot tákileyó no táileyó, híba Allar rastar mazé zo. Toi hotá ki hoitó saidde, zo górore ki gorá goti, góror bútore tuáñra bondobos goríyore zo. Ede hodún nojuwan ókkole noiya noiya cádi gore, cádi gorí mottor bosór no, 1.5 bosór no, 2 bosór no, fua uggúa duwa ói giyé goi. Te e halotot zaigói de óile boin ziba biya goijjé, iba añárar zar fua kiyór zi, kiyór boin óit fare. Te héndilla goón mane ki notun halotor mazé 16, 17, 18, 19or mazé biya goródde óile biyar honó mosala no zane. Ehónor zobanar mazé zedún biya cádi gore, biyar hakikot no zane. Kiyólla biyar mosala no cíke de yiánolla. Toi zoldi zai bade uggúa duwa fuar mazé ki ói zagói, dunú zonor dormiyanor mazé afosor mazé hoijja fosad ói zagói, divorce foijjonto ói zagói. Toi hár ekkán mane ki hamor elom asé. Ham ennan goríbar agotí elom ennan añára ki gorí, hásil gorí mar hozorot ól. Yián hoitó mone hoór onorare, zo ziba mane ki góror mazé zimmadar rakí bakigín zo. Toi yián hoitó mone hoór onorare. Toi yián óilde tuáñra zaiba de añárattú yó zan foribó, fottí zonottú zan foribó. Lekin añí onorare zendilla hoiyí te tortib íba zodi añára zodi follow gorí de óile, incállah Allah taala añárare kamiyabi goríbo. Toi yar forettí arekkán hotá, internationalor hóbor, iín óilde añárar Arkanor hóbor, internationalor hóborot mazé zendilla niki Israele Lebanonot mazé kuccú elakat mazé 100tán fighter jet loiyóre hókkán zagat mazé tobahi goijjé, lekin tobahi inor mazé hodún moijjé, añí goto háliya yó hoiyí onorare, hodún gayel óiye, lekin PSC song song beci óiye, toi itara mari wapes aizaigói, aizaigói bade kiyólla maijjé de yián mane ki spokesperson e tarar torfóttu, Israelor torfóttu hoódde, hoódde maijjé de añára hóbor faiyí 6000 rocket Hezbollaye añárare maribó de yiánolla añára aguri zai safai gorí diyí. Lekin Hasan Nasrullaye clear elan gorí diyé de ki, yián maincé añár uore tomul lagadde, añár uore anjam lagadde, añí honó mariyum buli honó giya no gorí, honó ekkán ki nai añár hañsé proof nai, iín beggún tará zutha. Toi yiánor fisótte fura plan hon US. US e hár ekkán update, time to time update beggún hare der, Israelore der. Drone or ziín niki record ókkol asé. Toi ítallai mor hozorot ól, Hezbollaye mari baze wapes aigiyói, tarfore Hezbollare mari wapes aigiyói, Hezbollar torfóttu wapes. Héndilla 350 foijjonto roket ek thaimot mare maijje, zinot mare, bicíc zagat mare onzoli giyói, bicíc zagat mare tobahi óiye, lekin ére bútore ekkán nebir jahaz asé, ziyanot mare ezzon mori giyói, baki gail óiye, beci song song óiye. Héçe Israelor bútore hás gorí ére sorkari media, oinno oinno mane ki news channel ókkol, international mane ki channel ókkol, in beggúnore ban gorí diye. Ítara ére damage óiye de gín video no gorí billai. Kiyólla video zodi goré de óile, duniyai deke de óile, tar uore ziyan niki West ot mare, tar uore ziyan aca ummid asé, yián hótom ói zaibo, yiánolla buli ére. Toi yar fore to abar Israel arekbar cúru goijje, arekbar maijje, maijje de yiánot mare, hokkán zagat mare zaiyóre foijje, foijje de yiánot mare ódode Hezbollaye wapesi plot war arak matta maijje. Ziyanot mare ódode same kuccu rocket dóri faijje, kuccu rocket toba goijje. Cúru hone goijje? Israele. Ódode hótom hone goijje? Hezbollaye wapes aijje plot war ar no gore, lekin zobordos dóni mikkati jong ciri giyói. In ehón toratori tara emergency ziba meeting asé, Lebanonot mare sorkar alok, Hezbollah songothon alok. Lekin Israeli sorkare yián buzi faijje de ki iba Hamas no, Hamas ottú boro 10 guna takot ala Hezbollah hoddé. Itar songothon beci, itar bútore, zin niki zobinor bútore Hamase yá to 5% banai dóile tunnel, ite 50% banaibo. Kiyólla 10 guna beci itar héçe. Itatte ar beci kuwot asé, ar itara fura support gore de beggún hone Iranor torfótti. Lekin yián mare sáte sáte onorare yián yó zanai di, Iran dui ek dinor bútore, aziya lóti dui ek dinor bútore maribo de yián añí hoidde no, Israelor torfótti de, US or torfótti hoór, Irane maribo, surprise dibo de, ze hadiya dibo de. Héndilla system loi maribo. Lekin Iran fura active ot mare asé de yián zana zar mor báiyain. Tara CNN news ot mariyo, Israelor news ot mariyo, kúla hoi der. Kiyólla Israelor diyanore zodi Hezbollah rikka zodi háte raki faijje de óile, ora mane ki attack gorongan bála óibo. Te zehón Hezbollar maranor zoriya, 360 rocket maranor zoriya, Israelor mare 10-15 wan foijjonto takriban airport ki ói giyói, plane or math bon ói giyói, ziyanor mare uran marito no der, plane solaito no der. Kiyólla rocket ókkol dunu torfótte, eddu inte Iron Dome e accept gorer, unti mane ki Hezbollah marer, endilla halot ot mare takriban ehón toratori Middle East ot mare call goijje de ki Israelor foreign minister e hode Arobi ókkolore, Middle East or zedún Arobi dec ókkol asé, tuáñra Hezbollahre cánti óibilla hoó. Kiyólla enguriyóre power loiyóre attack goronor fore yó Hezbollah zodi wapes maijje de óile tara buzi faijje ducmonor hátot mare hoddúr kuwot asé de, uba óilde imani kuwot, iba óilde duniyabi kuwot, mor báiyain. Imanor mukabelat mare háttan asman, háttan zobin ek falda do, sirif imanor dolot, la ilaha illallah, dusra falda do. Hát asman, hát zobin ki ói zaibo, rui boni zaibo, imanor uzon bar óibo. Etolla añára yó zedin mukammol imandar boniyum, imanot mare takot aniyum, kuwot aniyum, edin Allah pake duniyare añárar muhtaj gorí dibo, añára onorattú duniyar muhtaj ói no foribo. Toi yar fore Hamase tin zon foijjonto Israelor sainikore jahannamot mare foóñsai de yián mane ki headline ot mare liker. Toi mor hozrot ol, Israelor kessú Yahudi ókkole Baitul Mukaddasor ziyán bar kule giya asé, gira asé, héçe tara dórom mutafik pujari ókkol gorer. Toi lekin Filistin ókkolore aza goitto no der. Toi iín óilde international or hóbor, mor hozrot ol. Ahér ekkán hóbor óilde ki, ziba deal asé, deal iba rod gorí félaiye Hamase. Kiyólla, zin niki corot ókkol asé, Hamasor corot ókkol nila félaiye, Israelor théra théra hodún corot ókkol dhali diye. Ziyanor mare Hamas saf goríyore inkar gorí diye, hono deal no goríyum, hostage. Toi iín óilde international or hóbor, mor bái, mor hozrot ol. Yar fore te ahérator hóbor kessú fúni añára. Hozrot, bismillahir rahmanir rahim, Hozrot Abul Ais rahmatullah alaihi mane ki riwayat gorer de, Hozrot Lukman Hakim rahmatullah alaihi moutor agote nizor fuare kessú sóuwan hotá nosiyot gorer. Toi nosiyot edde wasiyot, mor báiyain ol. Wasiyot ubaye gore, wasiyot hode iba moribar agote héndilla kessú wasiyot nama gorí za, añí morile yián itare dis, yián utattú lois, indilla indilla goris, iínore hode ki? Wasiyot. Nosiyot hone gore? Zindaye gore de. Wasiyot moribar agote gore de. Cán minitor agote riya. Toi Hozrot Lukman Hakim rahmatullah alaihi nizor fuare sóuwan mane ki nosiyot goijje, egin fuare nosiyot goijje de no, fura kiyamot foijjonto anewala jine de insanore nosiyot goijje de hotá gin iín ekkubare onorattú kitab táke de óile, habos táke de óile, ekkubare holom loiyore liki loiba, mor báiyain ol. Iín beci dorhari. Yar age ziín fúinni, Toi iín óilde duniyabir hóbor, iín óilde dini hóbor, mor hozorot ól. Toi iín beci important, so one añí short ot mare buzái diyum, onora note goriba. Hozorot Lukman Hakim rahmatullah alaih nizor betare hoódde, ó añár adoijja fua, ek nombor ot mare, tuáñr hayat ennanore tuñí duniyabir, mane ki, calot, duniyabir dókat fori bade tuñí ki no goijjó? Waste no goijjó, toba no goijjó. Hayat zennan diye igan duniyabir fisali fori tuñí ki no goijjó, borbad no goijjó, lekin duniyabir life iba ahérator mukabalat mare duniyabir life iba hono life no, 60-70 bosór hoóde ikin. Aijja añára 60-70 bosórot mare ahératore saf gori toba gori feler, toi cis iyan añára iyanotti ki goriyum mor báin ól, ebrot hásil goriyum. Aijja bicéc gorí bútore añí yó así, añára bicéc gorí duniyabir kuccu cántir lai, kuccu rahátor lai, kuccu faibir lai aijja añára ahératore ki gori feler, borbad gori feler. Ofut, ahérator middatot mare duniyabir middat hono cis no. Ahérator 1 minit duniyar 60 bosór. Sóiyi fúnor. Ahérator 1 minit 60 sekend duniyar 60 bosór mor hozorot ól, iya báfi so. Ahérat hoóde iyanor mare cima nai mor báin ól. Toi ítallai duniyar ziyan niki limit asé, duniyar hayat ziyan asé, ahérator middator muúntu hono cis no. Allah añára beggúnore duniyat tákiyore ahérator toiyari goribálla toufik douk, duniyar time iginore bekazor spend gorattalla basok. Amin. Dui lombor, dui lomborot mare Hozorot Lukman Hakim rahmatullah alaihi nizor fuare hoódde, ofut, tottú zodi cóñço ók, boddo ók, hono ekkán jinis lagok, zeto rohomor cis laibo lagok, cis iyanore tui aguti ibadot goribi, Allar hásé nomaz foribi, yar fore tui dua goribi, tui Allattú magibi. Aijja mor báin ól, iyan óilde ki, hono ekkán tottú hajot lager, zorurot fura goitto mone hoór, hono ekkán cis lager. Aijja añárattú no lager de ki asé Rohingattú? Beggúnottu boro mosola dec lager. Toi añárattú keéngori magan foribo? Allattú magan foribo. Añára mager hattú, añára mager hattú moklukottú. Hozorot Lukman Hakim rahmatullah alaihi hattú magito hoór nizor fuare, Allattú magito hoór. Iín beggún añárar mor báin ól sobok igin. Ítalla Hozorot Lukman Hakim rahmatullah alaihir history ek din incállah hoi deháiyum. Íbar Allah taala fosón goijjé de, íbar en en hodún hotare fosón goijjé de Allah pake Kuranot mare zikir gori diye kiyamot foijjonto Allah. Sura Lukman onora fúinno. Toi íbar mane ki history ek din incállah buzáiyum, lekin Allattú fosón laiggé de, Allah taala e cis igin onora añárar muúntu kiyamot foijjonto Allah ki gori diye mor báin ól? Kuranot mare aní signboard gori diye. Toi dui lombor mare, ofut, ziyan laibo lagok, tor hono ekkán jinis, bútoror baror har ekkán cis, duniyabir cis, ahérator cis, hono ekkán cis tottú lage dóile Allar ibadot goribi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, tor ibadot gorir. Yar forti ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tottú magir ki? Ihdinas siratal mustaqim. Right way, straight way, ya Allah, hedayator rasta nosib gor. Toi Allattú añára magi, baror bútoror zeto rohomor cis laibo lagok, Allah pake dibo, ibadot gori, Allattú magi. Toi añára sura Fatihar mare to har woktot mare Allattú magiyo, Allar ibadot gori bade, lekin no fai. Lekin iyan añí to onorare yar part ókkolor mare hoiyi, tin lomborot mare. Tin lomborot mare hoódde ki, ofut, tui mane ki ahérator lai, ahératot zabi de iyanor mane ki bondobos, ki goijjot ki no gorot, iyan tui duniyat tákiyore, zendilla tui Bangladecótti, Saudi Arabot zor, hono ekkán decót zor, zaibar zeddur gap asé, heddur saman tuáñttú agori foóñsan foribo ki no foribo? Kitab, visa, tiya, zeto rohomor cis, shape, zedún asé, iín beggún toiyar gorot dóile toi tui Saudi foijjonto foóñsi fariba. Iyá yó añára onorar monzil óilde ahérat. Tui ahératot zaibar agote ofut, moribar agote tui ahérator saman ókkol ki gor, zaga motabik foóñsa. Toi sair lombor, sair lomborot mare hoódde ki, ofut, tottú zodi agar zodi jahannamor onottú tui otún foijjonto kucíc gor, zetún foijjonto tore tui biccác gori no farot, jahannamottú tui nijat óiye né. Otún foijjonto tui kucíc gor, zetún foijjonto tui jahannamor onottú basi no farot. Mor báin ól, hone guarantee di faribo? To macállah, ere to hoi félai, jahannami yó hoi félai, jonnoti yó di félai, jahannami yó di félai. Lekin alamot hísabe añára hoi fari de, direct proof di no fari. To hísabe otún foijjonto ofut tui kucíc gora tak, zetún foijjonto tui, mane manúic uggwá moddima gore, moddima iyan zetún ziti no fare, hetún ki gore, kucícot mare táke, céne loiyore, loyal loiyore. Iyá yó tui otún foijjonto kucíc gora tak, zetún foijjonto jahannamor onottú tui azad no. Macállah, aijja añárar zindigi jahannamottú azad óiye fán gorí ore zindigi guzara gorir. Allah hefazot gorok añára beggúnore, mor báin ól. Yar fore te fañs lombor, fañs lombor mare ofut, tottú zodi agar zodi guná goribar zodi irada zodi foida óiye dóile, guná goribar zodi dil zodi toiyar óiye dóile tui ki gor? Tore tui uggwá maf de, andaza gor, tui hoddúr jahannamor onore zoli faribi, hoddúr tor bútore capacity asé, ettoran tui guná gor. Mor báin ól, aijja añára guná hottór hottór gorír, zeén ken zoli fari yían fán. Ekkán sára oin bazile to bordac gorí no fari. Hé, to aijja ki hoór, ofot tui guná oddúr gor, zettór tui mane ki jahannamor oinot mane tui zettóran zoli faribi, héttoran guná gor. 99 gunáre dúi baze 1% ore duniyar mari diyé de hoódde oinore, mor báin ól. Te onora báfo, yá jisim to yián to gura, ettór ettór azab ín keéngorí Allaye dibo añáráre, endilla sowal no aiyér. Lekin mor báin ól, uba óilde kun fayakun. Ubatte honikkar muhtaj no, hono ekkán ciz banaite. Ziba kainator creator asé, ibáye jisim yiánolla zettór zettór azab ókkol toiyar goijjé, héttór jisim yiánore toiyar goríbo. Mor báin ól, íba óilde la ilaha illallah. Toi Allah hefazot gorok añáráre, hár boktot mare gunátti basibálla Allah kucíc, mane ki, Allah pake hefazot gorok, gunátti basi faribálla toufik dok. Raitor guná, dinor guná, zeto rohomor guná, mor báin ól, andárot gorír, no deké fán gorír, deké fán gorír, open iyan gorír, unopen iyan gorír. Zeén ken aijja añára jahannamor oinot mare zoli fari de héddur cótti asé fán gorír. 6 nombor, 6 nomborot mare nizor fuare nosiyot gorí de fut, hóde tui, mane ki, hono ekkán tottú zodi agar burai kiyal aiccé, murder goitto mone hoór, rape goitto mone hoór, córab háito mone hoór, zena goitto mone hoór, cuguli goitto mone hoór, fuicá dito mone hoór, ar zonor izzotor uore war goitto mone hoór, ar zonor hók maitto mone hoór, dóile tui ki gor, endilla zodi burai ham zodi goitto mone hoó tottí, en zagat zagói tui, en ekkán zaga goti tui tuwa, ze zagat mare, mane ki Allah de, Allar ferista nai, endilla zagare tui ki gor, tui tuwa, tuwai baze, mane ki gunáre gor. Allah de Allar ferista nai de zaga asé né, mor báin ól? Aijja hár ekkán zagat mare Allah de Allar Rosul tákanor foreyó, Allar ferista tákanor foreyó, aijja ki gunáre nabafir goríbilla. Allah añára beggúnore, mane ki, Hozorot Lukman Hákime nizor betare sóuwan hotá nosiyot goijjé de, ín mutabik amol gorí faribálla toufik dok. Hósusan thaim fodde óile añí gunágar Allah de fura ummoti Muhammadi Allah dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Cóf Rahmat.